Ментальнай арифметика да буоллун, холобур, скорочтение да буоллун, барытын саха тутаммыт, сахалыы тылынан биэрэбит. Дуомат куруһуога буоллун, туох буоллун, барыта төрөөбүт тылынан бараллар. Ону төрөппүттэр кэлэн баран хороҕор хөҕөллөр, сахалыы ыарахан буотах да диэн, сахалыы олох ыарахан буотах. Ол иһин биһиги бастатан туран итинник эйгэни кэҥэтиэххэ наада дии саныыбыт. Хас биирдии куоракка элбиэн наада. Холобур, чааһынай да тэрилтэлэр, государственнай да тэрилтэлэргэ төрөөбүт тылынан бэриллэр куруһуоктар элбиэхтээхтэр. Ону таһынан төрөппүттэри кытта элбэх үлэ барыахтаах. Тоҕо биһи маннык кыһалҕаҕа кэллибитий? Тоҕо диэххитинэ, сүрүннээн төрөппүттэри, иитээччилэри, учууталлары кытта бу икки тыллаах эйгэҕэ оҕо тыла хайдах хайдыахтааҕын биһи бары билбэккэ олоробут. Ол иһин барыта маннык туох курдук ыытан кэбистибит спонтанно бэйэни-бэйэни баран хаалла. Ол иһин хас биирдии иитээччи, хас биирдии учуутал, хас биирдии төрөппүт бастатан туран бу сокуоннарын холобур бу институт ыытар чинчийиилэрин, хайдах оҕо иитиллиэхтээҕин, ханнык быраабылары туттуохтаахпытын биллэҕинэ, бу маннык кыһалҕабыт аҕыйыа этэ дии саныыбын. Ол иһин бастатан туран төрөппүтү кытта үлэ барыахтаах, уһуйааннарга уонна иитээччилэр, учууталлар бэйэлэрин тылларын-өстөрүн эмиэ көрүнүөхтээхтэр. Холобур, уһуйааҥҥа биһиги үлэлии бардахпытына эмиэ оҕолорго баран үөрэтэбит. Онно бардах хахалы группаҕа кэллэхпитинэ, иитээччилэр оҕолорун кытта нууччалыы кэпсэтэллэр. Ити олох сыыһа. Ону билбэттэр эмиэ. Холобур, биһиги кинилэри үөрэттэхпитинэ, маннык буолуохтаах, оннук буолуохтаах диэн сокуоннарын, тыл хайдыытын барытын быһаардахпытына, кинилэр эмиэ өйдүө этилэр буоллаҕа дии. Ону мин оҕом бу, бу оҕо өйдөөбөт дии тэбис-тэҥ нууччалыы баран хаалаллар. Төрөппүттэр эмиэ оннук. Ол иһин биһиги ол ону бастатан туран тириэрдиэхтээхпит. Именно психолого-педагогическое просвещение икки тыллан эйгэтигэр барыахтаах дии саныыбын.